Zodiac komanso pa wireless ya Zodiac komanso tili pa Zodiac online. Ine ndine Chance Mozabanda. Lero ndi lachisanu pa 13 September 2024 ndipo ndi tsiku lapadera kwambiri kuno kwathu Malawi chifukwa tili ndi misonkhano yayikulu ya chipani imene ikuchitika mu mzinda wa Lilongwe komanso mu mzinda wa Blantyre. Msonkhano woyambirira umene tikuyembekeza ndithu ukhale kuyamba posachedwa apa ndi msonkhano wa chipani cha Afford umene ukhale kuchitikira ku Golden Peacock Hotel, ndipo tikupatsirani tsatanetsatane wa mmene zikhalire kuchokera kumeneku anzathu alikale ndithu kumeneku, komanso madzulo ano tikhala tikupatsiraniso msonkhano waukulu wa chipani chija cha People's Democratic makamaka People's Development Party, chipani chimene ndi cha PDP chimene mtsogoleri wake ndi Kondwani Nankhumwa. Koma mauno timafuna kuti tikambirane zokhuza msonkhano umene waukulu wa chipani cha Afford. Msonkhano umene umayenera kuti uyambe 8 koloko mmawawo, koma zikuoneka ndithu kuti pali zina zimene zachitika zimene zikuchititsa kuti msonkhano umene usayambe mwachangu. N'chifukwa chake mwina timati tikudziwitseni fana nkumadabwa kuti kodi chikuchitika njani kwenikweni kuti msonkhano umene usayambe mwachangu. Pali zina ndithu zimene akukonza kuti msonkhano umene uyambe, koma malinga ndi anzathu amene ali kumeneku ku Golden Peacock Hotel akutiuza ndithu kuti ayi zokonzekera zili mchimake, komanso kumeneku kuli nthumwi za zipani zosiyanasiyana monga UDF, IUTM komanso DPP ali kumeneku afika kale kuti akhale nawo pa msonkhano umeneyo. Koma tiyambe ndi chipani chimene cha Afford, ndipo mu studio muno tili ndi akatswiri athu amene timakhala ndithu tili nawo kutifotokozera zambiri pa misonkhano ngati imeneyi. Tinalipo mpano imene una msonkhano wa chipani cha MCP, msonkhano wa DPP komanso msonkhano wa People's Party. Tinganiro kuti convention imeneyi ndi ya number 4 kuchitika kuno kwathu Malawi pamene tikonzekera chisankho cha 2025. Mu studio muno ndi Yamikani Chitete amene ndi katswiri pa nkhani za ndale, tikulandireni ndi manja awiri. Azongo kwambiri. Komanso ndi Peter Jegwa amene ndi mtola nkhani komanso amatsatira bwino zochitika ndithu mdziko muno. Ndi manja awiri takulandirani komanso mwachimwemwe. Zongo kwambiri Chance. Poyambirira penipeni chipani cha Afford ndi chipani chimene kuno kwathu Malawi sitingakambeza ndale za zipani zambiri opanda kukamba za chipani cha Afford. Chinayamba ndithu kalekale nthawi imeneyo tili ndi chipani chimodzi kuno kwathu Malawi kumafika ndithu ma 1993 imene chinadziwika bwino kwambiri chipani chimene cha Afford. Ulendo wakhala otani Peter wa chipani chimene cha Afford? Nzofunikira kuti kumvetsetsa mbiri ya kumene chipani chikuchokera, komanso mbiri ya chipanichi tikamakamba za mbiri ya dziko la Malawi. Dziko la Malawi kwa nthawi yayitali linakhala pa ulamuliro wa chipani chimodzi kuyambira mchaka cha 1965 pamene chipani chimene chinali ndi pafupifupi aphungu onse ku nyumba ya malamulo nthawi imeneyo chidayika lamulo lonena kuti kusakhalenso chipani china, kudzikhala aliyense kuno ku Malawi akhale membala wa chipani chimodzi, chipani cha Malawi Congress. Zipani zina zonse kuyambitsa kapena kulowa chipani china zinali zoletsedwa pa malamulo. Ndiye kunali anthu amene ankaona kuti zimene zonse zabwino kuyambira ma 1960 chakutimo ankafuna ndithu kuti Malawi abwerere ku ulamuliro wa zipani zambiri. Pali chinthu chimodzi zimene anthu amakonda kuchiyankhula chimene mwina ndifuna nditengerepo mwayi kuti anthu azichimvetsetsa. Anthu amaganiza kuti ulamuliro wa zipani zambiri kuno ku Malawi unayamba mchaka cha 1993 kapena 1994. Sizili choncho yayi. Nthawi imene Malawi inkalandira ufulu wodzilamula lokha mu 1964 nkuti kuli zipani zambiri. Chisankho cha zipani zambiri chidachitika mu chaka cha 1963, koma chimene chinachitika nchonena kuti pafupifupi mipando yonse ya ku nyumba ya malamulo idatengedwa ndi chipani cha Malawi Congress. Ndi Malawi Congress ali olamula kuti ndi amene akulamulira nyumba ya malamulo, ndi amene adakapanga lamulo loti kukhale ulamuliro wa chipani chimodzi. Ndi kuti ulamuliro wa chipani chimodzi unayamba mu chaka cha 1965 osakhala 1993-94 mene zidayambiramo. Ndiye patadusa nthawi anthu akufuna kuti tibwerere ku ulamuliro wa zipani zambiri. Kudachitika referendum mu chaka cha 1993 unali mwezi wa Juni pamene chimodzi mwa zipani zimene chinali patsogolo kufuna kuti tibwerere ku ulamuliro wa zipani zambiri chinali chipani cha Afford.
ndi chidule cha Alliance for Democracy. Pali chifukwa chimene pa dzina lawo kumapeto kwake kulibe pate. Tili ndi zipani Malawi Congress Party kutsogoloko. Timakamba Sabata Lata People's Party kutsogoloko. Democratic Progressive Party. Afford Party. Izi zili chonchi chifukwa nthawi imene anachiyambitsa nthawi imene kunali kuoletsedwa kuyambisa zipani zina. Ndi adafuna kuti aoneke ngati si chipani, kumadzitchula kuti pressure group. Ndoti adayambitsidwa mzaka za 1992 1993 koma akudzitchula kuti pressure group. 1993 pambuyo pa referendum chinali chipani choyamba kukalembetsa ngati chipani cha ndale, malamulo atasinthidwa kuti zipani zina zithe kubwera mdziko, koma sanafune kuti akaikepo pate ifoti pa nthawi imene anthu atazolowera kale kuti iwowa ndi Alliance for Democracy. Ndi chimodzimodzi ndi chipani cha UDF kutsogoloko kulibe pate, history yake ndiyofanana. Nthawi imene adayamba anayambisa chipani zili zosaloledwa kuti kukhale zipani zina kuno ku Malawi, ndiye ankazitchula kuti pressure group, kusayika pa dzina pawopo mawu oti pate amene amatanthauza kuti chipani cha ndale. Ndiye ndizoona adayambika ndithu nthawi imeneyo Afford, ndipo kuyambika kumene adayambisa kumeneko adagwira ntchito yothandizira kuti kubwere ulamuliro wa zipani zambiri. Nkuona lero anthu akamakamba za kubwera kwa ulamuliro wa zipani zambiri kachikena mu chaka cha 1993 chipani cha Afford pamodzi ndi chipani cha UDF zimatchulidwa ngati kuti zimene zinatsogolera kubweretsa ulamuliro umenewo. Ndimufuna kuti yamikani tione nkhani ya ndale pamene tikuyamba ndithu kuchokera chipani chimene cha Afford mu 1993 kumafika ndithu lerolo, zakhala zikuyenda bwanji mu chipani cha Afford? Mu chipani cha Afford kuchokera tikayamba ulendo wa 1993 zimakhala ngati akhacho kupita patsogolo pena kumaoneka kuti chikudzabwerera mbuyo. Poyambira penipeni imene anafotokozera Ajegwa kuti iwo andamene anali patsogolo kulimbana ndi boma la chipani chimodzi kuti alole malamulo asinthe kubwera zipani zambiri. Panali tizinthu tina tovuta timene tinapangitsa kuti chipani cha UDF chibwere patsogolo ndi kutenga boma 1994. Timadziwa kunali kumangidwa kwa malemu achihana, zinkakhala ngati zikupangitsa chipani kuti chifoke. Komanso nthawi imeneyi ja 1992-93 inaliyo kuti kusanabwere referendum ndi zinzake. Ndi nthawi ija chipani chimodzi anadzathamangitsa anthu ogwira ntchito za boma zosiyanasiyana kuti aliyense ngati aziphunzitse, aliyense apite kwawo. Ndezi makanga kuti tikunena no Malawi tikuigawa kuti in terms of my region yet kuti aku chigawo chapakati akhale ku chigawo chawocho, akumpoto akhale kwawoko, akumweraso akhale kwawoko. Ndezi zimenezi zinakhala ngati foundation ino yomanena kuti ngati mtsogoleri wa UDF akuchokera kumwera, chipani chindi chakuti kumwera cha anthu akumwera. Ngati mtsogoleri wa Malawi Congress Party ali pa wa chigawo chapakati, chipani chindi cha chigawo chapakati. Mtsogoleri wa Afford amene anali malemu chihana nthawi imeneyo wakumpoto, chipani ichi kukhala ngati ino ndi cha anthu akumpoto chifukwa cha mmene tidagawanikirana nthawi imeneyo ngati dziko. Ndezi zimene zija zinapezeka kuti zaononga nthawi yovota, anthu amati tike anthu akwathu ndi amene akhale pa mpando. 1994 anapezeka kuti anatsogola ndi Muluzi. Tikatengeranso chiwerengero cha dziko lino zimaoneka kuti tingotenga population statistics kumwera kuli anthu ambiri kuposa chigawo chapakati then kumabwera chigawo chakumpoto. Nde voting pattern ya nthawi imeneyo inatsogoza ndithu anthu akumwera ndikupezeka kuti UDF yatenga mpando. Kuchokera pa nthawi imene UDF inatenga mpando, Afford imakhala ngati mwayi weniweni kuti ikhale ndi influence palibe. Imayamba kufoka pang'ono kenaka ndi muja kumazapezeka zokuti kumapangidwa migwirizano. Tinaonako ndithu akupanga mgwirizano ndi malemu achakwamba, kumakhala ngati chongothandizira kubwera mbuyo. Nde mphamvu zenizeni
kuchokera 1993 kudzafika panopa za Ford zimakhala ngati sizimaoneka bwinobwino, makhala ngati ndithu chikungobwera mothandizira osati mmene tinkayembekezerera olo mmene anthu ankayembekezerera kuchokera pa 1993 tikaunika kumene ananenera anzangawa kuti ndi amene ndithu anabwera kulimbana nalo boma la chipani chimodzi. Chipani cha Ford tikaona mchaka cha 1994 chinachita bwino kwambiri, chinali ndi aphungu pafupifupi 36 ngati sakulakwitsa. Tikamakamba pano ku nyumba ya malamulo chili ndi aphungu awiri. Zoona pali zinthu zingapo zimene zachititsa kuti tifike pamenepa, kuchoka kukhala ndi aphungu 36 kudzafika lero kukhala ndi aphungu awiri. Akhala ndithu amachepa pang'ono chifukwa chisankho chotsatira anachoka pa 36 anafika pa 29, kuzapita chisankho chotsatira anazafika pa 6, kenako 1 moti lero ngati alipo awiri chifukwa kuti wina anabwera pa by election, koma pa nthawi ya general election anapeza aphungu mmodzi yekha. Chimodzi mwa kusintha kumeneku ndinene kuti sizosiyana kwambiri ndi zipani zina. Chipani cha DPP chapangapo chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo maulendo atatu, 2009 koyamba, 2014 kachiwiri, 2019 kachitatu. Mu 2009 chipani cha DPP chidapeza aphungu a ku nyumba ya malamulo 114. Mu 2019 chinapeza aphungu a ku nyumba ya malamulo 64. Ndemukhoza kuona kuti chidatsika, komano chinatsika ndikukhalabe kuti chili patsogolo. Chimozimozi mukayang'ane pafupi zipani zonse zakhala zikuchepetsa chiwerengero cha aphungu a nyumba ya malamulo. Chifukwa china nchona kuti anthu adadziwa kuti mmathanso kuvotera munthu amene akuyima pa yekha, independent. Parliament imene mkuitchula imene a Ford anapeza mipando 36 munalibemo oyima pa yekha, anthu onse ankasankhidwa pa chipani. Komano pambuyo anthu adadziwa kuti zimatheka kusankha munthu amene sakuyimirira chipani. Mu parliament imene nayo panopo inatulutsa aphungu oyima pa okha ambiri mukayika ngati gulu kuposa aphungu oyimirira chipani. Ndekuti kufoka kwa chipani cha Ford kuchepetsa chiwerengero cha aphungu awo kuchoka pa 36 kufika pa uje ndizofanana nako ndi mmene zipani zinaso zikuchepetsera ziwerengero za aphungu awo. Komano zimenezi zakhala iwo akuchepetsa kuchokera pa namba imene ali yaying'ono kale, anzawo akuchepetsa kuchokera pa manamba amene ali okulirapo. Ndekuti chipani cha Ford sichosiyana kwambiri pa nkhani imene yoyo ndi zipani zina mukatengera ndi zimene zikuchitika ku nyumba ya malamulo. Koma ndizoonanso kuti chipani cha Ford lero sitingane kuti ndi champhamvu ngati mmene chinalili nthawi imene chimatsogoleredwa ndi achihana akulu achakufa chihana amene anatisiya ndi samuna mchaka cha 2006. Ndingonjezerapo chance nkhani ya zigawi kuti a Ford ndi chipani chimene chinalinso ndi mphamvu kwambiri kumpoto. Aphunguso ambiri nthawi imeneyi analochokera kumpoto, komanso tinaona kuti chinapezanso mipando nthawi imene analipo 36 ku zigawo zina. Ndiye tikaona ndi population kuti kumpoto ndi kumene anapeza ambiri demarcation ama constituencies. Ku zigawo chapakati ndi kumwera kuli ma constituencies ambiri. Ndiye kumpoto ku italowapo mfundo iyi yokuti anthu anazindikira zoti munthu amatha kuyimaso pa yekha. Tikamaunika za democracy chikatikati mwa chipaniro, zipani zonse zimene ananenera ajegwa zimafanana zochitika zake intraparty democracy. Ndezo mati iyayi awawa ajegwa ndi amene ali ndikale ndi udindo ku chipani akayimire ku constituency. Zimene zonso zakhala zikupha chipani zomanena kuti awawa ndi ankhala kale ndi amene anayambitsa nawo chipanichi sitingalande kuti asayimire ku constituency. Anapezeka zokuti anthu ena akanika kupeza mwayi oti ayimire chipani cha Ford icho ku constituency ndikupezeka kuti ayima paokha, ena akayimira zipani zina
koma anthu okuti amakhulupirira kuti ifeyo ndife afodi komanso amwayi umenewo ndikuyimira zipani zina ndichifake taona ndithu nambalayi ikutsika mpaka naso kuzafika pano kuphatikiza ndi zifukwa zimene ananena Jegwazi. Nkhani imene yoti chipani chimaoneka ngati nchakumpoto chokha soti ni nkhani zobisa anthu amakhala ndithu akukamba ndibwereranso nkhani imeneyo koma ndimafuna kuti mwina kwa ena amene ndithu akhale akukaponya voti chaka chamawa ndioti ndithu abadwa mkatikati mu 1993 ndithu kunalibeko afodi azimvetsa kuti ndi chipani chotani chimakhulupirira zikhulupiriro zake ndi zotani ngati chipani cha afodi. Kuno ku Malawi zipani siziyima kwenikweni pakuti ife timakhulupirira izi pali zinthu zimene zimangonenedwa chipani mukamva anu akafoda amanota ifeyo timayimirira anthu ogwira ntchito like chaleba izizi zimanenedwa chifoti mtsogoleri wake woyamba achakufa Chihana anali amagwira ntchito yomenyera maufulu a anthu ogwira ntchito ngati unionist nde potengera mtsogoleri munthu mmodzi lerolo mukamamva mtsogoleri a chipani chafoda ifeyo timayimirira anthu ogwira ntchito kutengera mtsogoleri amene anali mtsogoleri woyamba chipanichi koma mukaona zochitika sikuti kwenikweni munganene kuti awawa akusiyana kwambiri pa zimene amanauta amakhulupirira zimene amanauta afuna kukwaniritsa ndi zipani zina zilipo zimene afodi imalimbikira kwambiri zimene imanena nthawi zonse kwa nthawi yayitali afodi nkakamba nkhani ya quota system kuti ifeyo sitifuna kuti kuzikhala quota system ngati njira yosankhira anthu kupita ku secondary kapena ku college chipani cha afodi panopo nkhani na imene mwina iliko yosiyana ndi zipani zina imene chipani chimanena ndi nkhani ya federal system ulamuliro wokhala wa mzigawo kuti pasakhale mtsogoleri wa dziko lonse amene azikanena kuti uku tizakumangirani airport uku tizakumangirani chakuti koma akhale anthu akomweko kumapanga ziganizo kuti ife tikufuna airport kapena tifuna chipatala kapena tifuna chakuti anthu ulamuliro wa mzigawo federal system panopo afodi amana kuti zimene akufuna ndi zimenezo zimene sindimazimva kwenikweni kuzipani zina chosiyanitsa chikhoza kukhala chimenecho koma kuti tinene kuti afodi imayimira pa mfundo izi on a consistent basis kuti iyi ndiyo ima apa zikhoza kukhala zovutirapo ifoti si mmene zipani za ku Malawi zilili zipani za ku Malawi imene imavuta chifanyani kuti tizikhala ndi zipani zoti tiziziwa ndithu kuti chipani chitu tikamakamba za chipani chakuti tikhale ndithu tikuziwa kuti chimayima apa zimavuta pati nkhani yayikulu imene imavuta ndi zimene mati manifesto mfundo za chipani komanso tione background formation kuti chipanicho chinayamba bwanji kuti tibwerere kuyambira ku history koyambirira mmene anafotokozera Jegwa moja kuti chama 1960 kuyambira 1959 chachikulu chimene amalawi amene ankapanga fomu zipani nthawi imeneyo zipani zimene zinalipozo kunali kwambiri kulimbana ndi chani azungu tichotse atsamunda amalawi tizidzilamulira tokha zimene zija zidatheka kenaka amalawi Congress Party sabwerezenso mmene ananenera Jegwa apanga zisankho poyamba kunali kuti kubweretsa kuti tidziwe ulamuliro odzilamulira tokha ngati Malawi yabwera parliament tikudzilamulira tokha kupanga malamulo kukhale chipani chimodzi ndeti kaona mmene tinkayendera kumene koko kunali ndithu cholinga choti tichotsecha azungu imene ja implemented basi tachotsa azungu panabwera malemu angwazi kudzafika chama 1992 mmene kumayamba Ford mmene kumayamba UDF cholinga chenicheni chinali chani tibweretsenso ulamuliro wa zipani zambiri reason panali zambiri zimene anthu amanena atrocities chani zambiri ndithu zifukwa zimene zinalipo zokwanira tsono kuti tikhale pansi nthawi imene ijayo even tikauningaso even mbali ya malamulo athu amene ankapangidwa ngati constitution ya Malawi kuti 1994 tika 1993 olo constitutional review imene inalipo zambiri sizinaunikidwe moyenerera chifukwa kuti chachikulu chinali chochotsa ziphinjo zimene zinalipo zimene zinabwera
chipani chimodzi nde uku UDF yapangidwa fomu Ford yapangidwa fomu ena anachita mwayi anatenga boma a UDF koma kuti tinene kuti UDF mfundo zake ndi chani manifesto yake ndi chani ufuna kuti ibweretse chani ndezino zinali zongoti koda Malawi afuna chani ndizija timamva zambirimbiri tidzakugulirani sapato tidzatere Ford ayi ndizama photo za Jaguar iya tizilimbikitsa anthu otani ife tikupanga fight for anthu ogwira ntchito koma kuti ukhale ndi clear manifesto kuti tikuyamba chipani ichi zimene zozakhazi kuti vuta tikachoka uku ku UDF tikuzabwera ku DPP inabwera bwanji mtsogoleri wakale akulimbana ndi successor ndi predecessor akulimbana ndatuluka uku ndikuyamba chipani changa osaona bwinobwino kuti manifesto yanga ilowera kuti chimodzimodzi zipani zimene zakhazi kubwera sochani mbuyomu ndezimakhala ngati kuti mukungopanga breakaway olo chisankho chimene kuti tionera kupanga breakaway ko sungakhalebe ndi identity kuti ndikupanga breakaway koma identity yanga ndi amakhala to ayambanatu nkhani zolimbirana maudindo zokuti mwina inu ndine sitinamvane ine chimene ndifuna inu simukufuna kwakukulu kumangokhala kumene kuti kusemphana maganizo tikatenga mmene zinkachikhalira malemu a Bingu ndi chair zinkaoneka kuti amati afuna wakukaliyala zitani azimba belu iyayi zoterozo ndesi zimakhalabe kuti ineyo identity yanga ndi mwina tizachite kuona kuti kapena mwina zipani zinazi zimene zinabadwaso mwina sitimaziunika bwinobwino ngati achinambako wako mwina titatiraonika bwinobwino mwina ali ndi kuthekera kuti ali identity komano tikalowa ngati ifeyo amene timakonda kukhala interested ndi zandalisi kutenga mamanifesto aja azipani 10 zimene zilipo ukazipanga analyze bwinobwino amangosiyana dzina kuti ichi ndi chipani chakuti dzina ili ndilakuti ili ndilakuti koma zimene zimakhala mkatimo zimakhala zofana olemba umakhala ofana zimene zotheka ife sidusa manifesto yathu tifuna tikuopa kuti atikopera simungakoperane ngati mwayima pa mfundo zosiyana mzipani zimene zikuyendetsedwa bwino mavuto akachitika muchipanimo amathana ndi mavuto anthu nkukhala muchipani momwemo koma kuno zipani zikakhala ndi mavuto ena mwina kuchotsedwa muchipani kapena kutuluka mwakufuna kwawo ndikuyamba chipani china zimene amapanga kuchipani china chija zimakhala zofanana ndi zimene ankapanga kuchipani chimene achoka kucha nkona timakhala ndi zipani zochuluka koma osakhala zoyima pa mfundo zenizeni zimene zili zosiyana kuti ifazi kakhala kuti ndi zosiyana kwambiri zimakhala zoti sizingatheke inuyo ukhala muchipani ichi ndikutuluka kwalo chipani china chifukwa zimakhala ngati mwachoka mpingo wina kupita ku mpingo wina chifukwa kuli zikhulupiriro zimene zili ku chipani kwanu kuja zimene zili zosiyana kwambiri ndi chipani china ndesi mungatuluke kukalonso chipani china koma kuno kumalawi mukudziwa anthu mene amayendera lero mpaka na kumasokoneza kuti awa iyayi kupeucha anachoka ali uku chifukwa kuti timatha kungolowa kulikonse chifukwa kuti mfundo zenizeni zimene zipani zija zimayimira sikuti zimachita kusiyana kwenikweni tili pano pa Zodiac ndipo tukambirana za chipani cha Ford chipani chimene chikuchitisa msonkhano wawo waukulu lero mu mzinda wa Lilongwe kumene kukuli anzathu ndikupira kuti tikapeza mpata pena pake tilankhula ndi Dickson Chivati Gondwe kuti atifotokozere kuti kodi kumene kukuchitika zodani ndifana kukhulupirira ndithu amene mukumvera komanso kutsatira pano pa wireless mutha kukhala ndi chidwi kwambiri kuti kodi kumene ku Golden Peacock zinthu zikuyenda bwanji kukhulupirira ndithu tikapeza mpata tilankhula naye Dickson kuti atipase chithunzithunzi cha mmene zinthu zilili kumeneku mu studio munoti ndi Amikani Chitete amene ndi katswiri pa nkhani za ndale komanso Peter Jaguar amene ndi mtolankhani komanso amatsatira bwino zochitika mdziko muno pamene tikuwunika za chipani chimenechi komanso nkhani ya msonkhano waukulu umene ukhale ukuchitika lero nkhani imene ya regional party kapena okhala ndithu kuti ndi chipani chimene chimaoneka ngati ndithu kuti mwina ndi cha gawo limodzi ndi nkhani imene anthu akhala akukamba 1993 94 tikufika pano 2004 tikaona mwina zaka nkomakwana ndithu 31 years tungokamba bezomwezo pakuoneka ndithu kuti pali kachidwi kuti mwina chipani chichoke ku chigawo chimodzi chipite mu zigawo zinazi anthu akamanena kuti
chipani ichi ndi cha chigawo ichi amayang'ana zinthu ziwiri. Choyamba amayang'ana munthu amene ali pa mpando wautsogoleri. Munthu ngati amene ali pa mpando wautsogoleri ali wa chigawo ichi mmana kuti chipani chimenecho ndi cha chigawo chimenecho. Chachiwiri amayang'ana chigawo chimene chipanicho chimachita bwino, chikapeza mipando ya phungu ku nyumba ya malamulo, mipando imapezeka kuti. Zinthu ziwiri zimene zimapangitsa kuti munene kuti chipani ichi ndi cha chigawo ichi. Chipani cha Ford chiyambireni chakhala ndi aphungu ku nyumba ya malamulo pafupifupi onse aku chigawo cha kumpoto. Zidachitikapo mu 1994 anapeza aphungu atatu mu maboma ankhotakota ndi Kasungu amene sali chigawo cha kumpoto. Koma kupatula kwa amenewa aphungu ena onse aliyense amene anakhala ku phungu ngati wa Ford amachokera chigawo cha kumpoto, chimene chimapangitsana kuti anthu adziti chipani ichi ndi cha kumpoto. Koma kuti katengano wotsogolera chipani ichi kuyambira nthawi imene chipani chinayambitsidwa, mtsogoleri woyamba achakufa Chihana au chigawo cha kumpoto. Mtsogoleri wachiwiri anali Adindi Gwa Nyasulu au chigawo cha kumpoto. Adindi Gwa Nyasulu atatula pansi udindo kuti ine ndiye samamva bwino mthupi, anaganiza zotula pansi udindo. Amene anatenga mpando anali Godfrey Shawa ndawu Kasungu. Kasungu ndi boma limene lachita malire ndi maboma au chigawo cha kumpoto. Kuchoka Ashawa ndimene kunabwera achihana ang'onowa amene alipo akhalapo nthawi yonseyi. Ndi anthu akamanena kuti ndi chipani cha chigawo cha kumpoto amayang'ana zimenezi, utsogoleri komanso kumene chipani ichi chimapeza mipando. Ndi mukafunsa kuti zilipo zimene akuchita zofuna kuti azisandutse kukhala chipani choyimira dziko lonse, alipo atsogoleri ena pakati pamene timamva kuti akulowa mu chipani ichi amayina ndithu amene sawu chigawo cha kumpoto. Zimenezi zizatanthauzira kuti apeza mipando ya aphungu mu chigawo chomene si cha kumpoto, zimenezi ndiye kuti tidikire kuti tidzaone. Koma tikatengera zimene zinachitikapo kale, zimene tinazionapo kale, si kulakwitsa kwambiri kuchiyang'ana chipani cha Ford ngati chipani chimene chimayimirira chigawo cha kumpoto. Komanso mwina kungonjezera nthawi tikamapita kuzisankho, mu zaka zimene tapita kuzisankho chipani cha Ford mmene chimaoneka ngati chafoka. Ndikumbukira ndikutha kupereka chitsanzo cha 2019 kunapezeka kuti pa chigawo chapakati chino ndi kumwera anthu opikisana nawo pa mipando ngati ya kuyambira makhansala, ma MP oyimirira chipani cha Ford kwambiri kunalibe. Ambiri ndithu anayimirira kumpotoko. Chigawo chapakati chino analiko madera ena, koma kumwerako nde analiko ochepa kwa basi. Komanso even ma monitors sanayike kuti ukapanga monitor kuti zisankho zikuyenda bwanji mmene zimayenera kukhalira, kuonetsa kuti interest iso panalibe. Mwina titha kunena za interest izo mwina ndi ma resources iso amene anavuta nde, koma kuyika ma structures ngati amene mu zigawo zonse zimaonetsabe kuti chipani ichi ndi interest yoti paliponse ifeyo tikhalipo, anthu adziona ndithu presence yathu, zimene sitinazione mu zisankho zimene zapitazi kwa chigawo chakumwera ndi pakati pa chibwino. Pali nkhani zinanso ndithu zokhuza mwina mmene chipani chimene chakhala chikuyendera, anafotokozapo ndithu Jegwe cha akuluakulu otsogolera chipani chimenechi. Komanso pali nkhani ndithu yokhuza democracy mkatikati mwa chipani chimenechi cha Ford. Timafuna ndithu kuti tikapumira tikambirane nkhani imeneyi kuti kodi tikamachionika chipani chimenechi cha Ford mkatikati mwa chipani democracy ilimo mwa dzina lake Alliance for Democracy. Tikumananso posachedwapa. Timalonjeza kuti tikambirana nkhani ndithu zingapo zokhuza democracy mkatikati mwa chipani, pali nkhani zokhuza alliance ndi zina zotero. Tinazo nkhani zimenezi tikambirene ndithu bwino lino, koma timafuna ndithu timve kuti kodi ku Golden Peacock Hotel zinthu zili bwanji. Ndi pano timve kuchokera kwa Dickson Chivwati Gondwe amene ali kumeneko ku Golden Peacock Hotel.
kwafika adindo osiyanasiyana azipani za ndale tukamba chipani cha Democratic Progressive DPP komanso UTM afika kuno kuphatizaponso Freedom Party. Amene taona kuchokera ku UTM ndi Newton Kambala, mmodzi mwa akuluakuluso a chipani chimenechi amene afika kale kuno ku Golden Peacock Hotel kumene kukuchitikira msonkhano umenewu wa chipani cha Afford. Tifuna timve zambiri makamaka kuchokera kwa wapampando wa komiti yomwe kuyendetsa chisankho chimene kamene msonkhano umenewu amene wamaka mtsogoleri wa chipani chimene china ndi Dickson Chivwati Gonde. Tikulandireni inu a Clement Stambuli pano pa Zodiac. Adzifika malo ano chilichonse chili malo mwache. My delegates onse amene so afika they are within town. Tikatha mwambo uwu ndipene udambe mwambo tsopano wa delegates oyambapo nkhani ya convention proper. Taona adindo azipani za UTM komanso DPP alipo mpano ndi zipani zina mwina mwachitiranji motere. Zimayenera kutero kuti zipani zimene mukugwira nazo ndiponso zomwe zikupanga participate kuti no muzitane zionere convention yanu aone ndithu mmene mwachitira chifukwa ifenso iwo akamapanga ma convention amaitananso chipani cha Afford, so it is out of reciprocal amene akuitana nanso mawaitana. Mwina ndi maudindo ochuluka bwanja amene anthu akhala opikisana tsiku la lero. Maudindo onse pamodzi mu chipani cha Afford alipo 94, koma tikachula ma substantive positions alipo okwanira 31. Ndiye lero tisankhapo maudindo, ndiye pali maudindo ena amene amatha kusiyidwa kuti pamene maudindo ena awasankhidwa iwo akakhale pansi nkuona kuti kodi maudindo enawo amene angatenge ndi ndani. Chifukwa makhala maudindo ena amene amafunika anthu amene ali ndi ukadaulo tiyerekeze mwina umathokapo udindo ngati wa lego umafunika kuti munthu amene ali amadziwa za milandu kapena muchapa chizungu amati lawyer. Mwina tikati economic affairs amakhala kuti amafunika kuti munthu uyo azitha kumvetsa zakayendetsedwe kachuma, kuti azitha kulangiza kuti statement ya ife pa zachuma ndi iyi, statement ya ife pa izi ndi iyi. Chifukwa ma directorate enawo amakhala support directorates. Chabwino mwina kukamba za sina kunena kuti ngati zikhalabe choncho ndiye kuti tifunsa nyumba ngati liyovomereza kuti wapitiriza kukhala mtsogoleri wa chipanichi. Mwina umwayi wanu ndi otani ochita mgwirizano ndi zipani zina amene taoneramo sizoti nganenere kuti amuchita mgwirizano ndi DPP kapena UTM koma nomukakhala mukumaunikirana motani ngati Afford. Choyamba nkhani yoti zipani zigwirizane si nkhani yonena kuti pali chipani chomwe chingakhale pansi kumanena kuti ife tiyenda patokha kapena ife tipanga motere, chifukwa choti nkhani imeneyi ikumachokera ku anthu, koma zimangotengerano kuti mukasankha executive yanuyo, executive ikakhale pansi nkuona ubwino ndi kuyipa kogwirizana ndi chipani china ndi mmene angathe kuyendera. Chifukwa mudziko muno muli ma experiences amene anthu akumana nawo chifukwa cha mgwirizano ndi zipani zina. Ndiye mpofunika kuti no executive ikasankhidwa ikakhale pansi nkuunika zonse nkuona kuti kodi ngati tingakhale ndi mgwirizano tiyenda motani. Brief in English, Clement Stambuli, you are the chairperson for the organizing committee of this convention. Take us through up to date. How has been the preparation? Well, all the preparations have been done.
and we have at least achieved what we wanted to see. And as I'm speaking now, all the having invited guests and also members of the diplomatic corps, among others. And thereafter, then it will be the convention proper, where the accredited delegates will go in and start deliberations, update your constitution, realign it. So all those things will have to be done. Thereafter, then it will be the issue of now going into the convention proper. I'm saying convention proper because out there, everybody looks at a convention as being there to elect office bearers. How many positions are up for grabs? We are having 94 positions which are up for grabs, and these positions are actually starting from the president to the bottom, and on every position there is an average of about 3 seats: the substantive position, the first vice, and the second vice. But if we look at the substantive positions, we are having about 31. So today we may look at maybe the first 20 or the 31 seats. Thereafter, then the other seats will be looked at by the National Executive Committee. On the presidency, how many have shown interest apart from the president, Enoch Chihana? This far, there is